Ingmar Bergmani fanni Aleksander valmis detsembris 1982 ja tõi tegijäile 4 Oscarit ja Kuldgloobuse auhinna. Kinades linastus film 3-tunnilisena ja televisioonis 5-tunnilise variandina. Mitu tundi tuleb Vanemuises 1. märtsil esietenduva lavastuse vaatajail aega varuda? Tuleb kokku varuda natuke üle 3 tunni, selles mõttes, et on 2 vaheaega ka seal sees. Nii et ütleme niimoodi, et 3 hingetõmmet. Kui palju oli vaja kärpida või ümber teha üle Vaalu ja Tõlkes ilmunud teksti, mis tuli siis loomingu raamatukogust 1991? Mitte ümber teha, aga kärpida küll kõvasti, sest et kui originaalsenaarium lavale panna, täies pikkuses tuleks ta ikkagi umbes 6 tundi vähemalt. Et see on ikkagi valikute küsimus ja lava teater on ikkagi hoopis midagi muud kui film. Et siin pidi nagu väga jõulised valikud tegema ja oleme Üleviga ise ka võtnud selle ülbuse ja nahaalsuse, et natukene Bergmanit ümber kirjutada. Ja isegi on 1-2 seeni, mis on täitsa meie endi sulest ja kes selle ära tunneb, selle vahe sellele võin preemia anda, aga ma ei usu. Hästi, Gustav, hästi! Nüüd tekis minu tõesti üks suur tapmine korralik kõne maha pidada. Tekstis on Bergman kujutanud Rootsi suguvõsa saagat. Sellest tegutsevad lesestunud vana näitleja Helena Ektal, tema pojad, teatridirektor Oskar, Margus Jaanuvets mängib, professor Karl, keda mängib Riho Kütsar ja ärimees Gustav Adolf Ott Seppa kehastuses ja nende pereed. Loos on tähtsal kohal lapsed, kelle silmade läbi põhiliselt ongi lugu edasi antud. Kuidas saavad lapsed, eriti just Aleksandri osatäitja, hakkama üsna kandva osaga? Nad lapsed said valitud 160 kandideerijat oli nende rollile, kahele rollile siis kokku. Ja mul on hea meel, et see valik on, nad on väga-väga tublid. Ja ma ise tihti peale ehmatusega avastan, et ma nõuan neilt asju. Aga nad ise on heas mõttes põhjustanud, et ma nõuan neid samamoodi, täpselt samadel alustel nagu nii-öelda suurtelt näitajatelt. Et praegu võib öelda, et ei ole mingit hinnalandust, nad on absoluutselt võrdsed laval. Et ei ole see, et noh, hea küll nad on lapsed, et anname andeks. Nad on väga tublid. Mikk? Selles lavastuses mängid sa Aleksanderit. Mida on selles Aleksandri osas kõige raskem mängida? Milline kõige raskem koht selles lavastuses sul? Aleksander peab pidevalt röökima, karjuma üle saali ja publiku. Ja see on tõesti raske, sest et põhimõtteliselt see käib iga 10 minuti tagant. Tekstis on kirjas ka seda, et Aleksander saab selle oma võõrasisakäest, piiskopist võõrasisakäest karistada tagumikule Pilliro kepiga. Kas seda on raske mängida? On tõesti, aga kostümeerid on teinud meile ühe mõnusa asja sinna taha, nii et me tegelikult haiget ei saa. Mis mees, mis tüüp on piiskop Eduard Vergerus, keda te kehastate selles lavastuses? Suure tõenäosusega on Eduard Vergeruse puhul tegemist Ingmar Bergmani enda isaga. Noh, loomulikult võimendatud kujul on ta siin ta tegelane on ikkagi kaunis äärmuslike vahendeid kasutab ja kaunis teemonlik kuju, aga teemonitega on Bergman läbi oma kogu loomingu tegelenud ja kuna ta enda isa oli kirikuõpetaja, siis eks ta sealt teatud ainest ammutas, et ta ise on just kui siis see väike Aleksander ja see Vergerus on ehk tema isa. Olete esimest korda Vanemuise teatri truppis. Kuidas on võrreldes dramateatris osa tegemisega või lavastuses osalemisega? Noh, töömeetod ja see, mida me teeme, see on ikka üks ja see sama. Ikka üks näitemäng jälle ja head kolleegid, kellest paljud on ju tuttavad ja
et aga samas jällegi on minu jaoks väga tore just tulla ikkagi natukene teise keskkonda, et midagi on mingi õhkkond ja midagi ikka erineb, nii et väike värskendus. Tegelikult ei ole aasta kümneid Vanemuises nii suurt tükki olnud, ma mõtlen nagu draamatükki. Just nimelt draamatükki sellise nii suure kollektiiviga, nii suure mahuga alates kujundusest, kõigest, et seda aja, energia ja muidugi ka raharessurssi on siia päris kõvasti vandud, et loodame seda usaldust ja vastutust õigustada.